Jotono lamsogo ani kwtal video o, hwnkhe tabuk hwnkhe Jirania bazaro thangnani bagwi ready wngjak, tangwi hwnkhe ang baba hwnkhe thwi tongo, yang ba aro thangmani pore malai khe Jirania thana hwnkhe khairokma jabo tabuk kunu phano samya. So hwnkhe ang Jirania bazaro hwnkhe tabuk ani bwrwi hwnkhe tiyar wngwi tongo thangnani bagwi. Bwrwi rok jeta letha, jekunu jaga thangna hwnkhe makeup sekap rok bo koi bar khanai khaldi bo tabuk wngkho. Aboni bagwi bwrwi rokno extra time rwna nango. Hwnkhe norok nai tongdi tini video belai kheno interesting wngnai. Hwnkhe channel o kwtal hwnkhe like, share, subscribe khlainani ta pokdi kwtal kwtal norok teibo video mo hai nai. Hwnkhe yango ani wife hwnkhe tini kisa Jirania o shopping khainai bini. Hwnkhe norok nai tongdi phunukgra norok. Hwnkhe bo tamo nai tongo, nighty bo oro duita nakha, bini choice wngmani, erpore shirt kangnwi nanai hinwi tongo bo oro. Bo nai tongo, bo colour rok chajak hinwi. Hwnkhe haino hai chwng tei kaisa dogano phaiphiyokha, bo oro khe saphiyokha, ano nini favorite kaisa colour nai choice khai rwdi, abo nanai hinwi hwnkhe ang bono finally o colour no choice khai rwkha, hwnkhe bo o hwnkhe tabuk khe nogo phainani swkang kisa Jirania bazar ani hamjakmani manwi kaisa nanani bagwi ready wngjak nalaikha, erpore bono tini ang hati wng rwnai. Rang 1000 bai bono pura hati wng rwnani bagwi try khai tongo. Hwnkhe bo tini pura bazar hati ma wngnai, bag kaisa ma subungnai 1000 rang. Hwnkhe bo haino hai oro phaiphiyokha, tamo phuta kaisa, phuta rok nanai, erpore khunju wash khaijaknai pula amorok nainani bagwi bathakjak haino hai. Borok manwi pura waisa bai paijak, thangma thangma phirogwi teisa ma paiphio bong logi logi hai se. Hwnkhe bo tabuk hati wngwi tongo, bo rang already rang 1000 yapharwi rwkha, hwnkhe bo bwswk rang rok mane save khaina rwng, mane bwswk rang no save khai bwswk hati rok pai chari man abo tabuk bini thani ang daityo yapharwi rwkha. Aboni bagwi bo tabuk je hati wngmani abono wngsitu ang bono omo pai tabuk hwnkha hwnkhe haino hai juta se paio na bini muchungtwi bo hati bwrwi borok no bisi bazar o twlang kha hwnkhe rang lai ban bai hai se oma oma. Bwrwi borok no bazar twlangnani twlangya, wngya sao nogo toniwi, nogo toniwi bongno je borok kwchapmani pai phiya khe sao. Borokno bazar twlang kha hwnkhe se bongni muchungtwi manwi je nukmani abono paio. Aboni bagwi dolok norok norok bwrwi rokno rang kom rok bai bazar o ta twlangdi hwnkhe le thokoknai hai se.